Te pōro. Kua whanahia te pōro. Ah, rautaki pai tērā. Ka pai. Te āhua nei. A Hinemoana i te pōro. Ka pai. I mea mai, kua mea mai te referee. A he kakari, ana, kua tukuna te pōro ki a Hinemoana, te tira o Hinemoana. A, ko Aggie McGarvey tētahi o nā toki roto i tēnei tīma, he uri noa ia nō Stacey Flula, nō Ngārohi McGarvey hoki. Koira te pai o ēnei momo uh, tōnamana, Kei, kei roto i nā whāruarua, nā tāone pakupaku, nā kura iti, nā toki tākaro mō nā kēmu katoa e hoa ma. Oh, ko riro i a, ko riro i a Ruatoki te pōro. Tēnā pea ka ana, kua whiwhi piro, ka pai. Ko te piro tuatahi. Kei runa noa atu koe nei, Reece, Reece Tepa. Pai Reece. Ana, mā tērā, mā te piro tuatahi pea, ka āta tau nā nawe. Whakatau, kimi hā. Anō nei, ki te hoariri, ka pērā hoki, kua hīkaka, kua hiahia hoki āhua kaha ake i tēnei wā, ki te mura o te ahi. Ko piro anō, āe, i tika te whana. Nō reira, ko nā piro. E a karau tino moe o pena i tika te, i tika te whana ki tāku tiro i, i tika. Nari kare anō kia tīni nā piro, nō reira, karau mōhio i pēhea i kona. Hoi anō, kia mōhio ai whānau, ko te tīma ka piro, kei a rātou hoki te whana. Nā, ka kitea te maha o nā kaitautoko i te taha o te whīra. Ētahi o ā mātou uri. I tika tērā. Me mihi ka tika ki ētahi o nā rōpū ā, kua tae mai i tēnei rangi. Oh! Oh, ko riro i a Ruato ki te pōro anō. Ko Pāhi. Kua karo, kua kimi huarahi, ā, kua kitea te puare. Ko Pāhi ki te kāpene. Ā, ka taka te pōro. Auare ake. Auare ake. I aroha mai whānau, wareware te whakamārama ko ai mātou, kōrero mātou oh, nei. Ko Tāne Kahamari i tēnei, he toki ahau i roto i ēnei momo mahi o te whutupōro, uh, i tākaro ahau mō nā All Blacks, uh, ai, ko au te kāpene hoki, e te kapa ōpano. E kī rā. Ko Eru Harawira taku ingoa. Ā, nau mai e te iwi ki a Tūirānuku. Kua riro i a Hinemoana te pōro, kia kite ai pena ka hua, ko wai ka tohu rānei. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Kei a rātou tonu te pōro, ko Pāhi ki te parirau. Oh. A, ko te pai o tēnā, ko te pai o tēnā, nā te tere o te piki o te raina o Ruatoki, kua aukati ki te huna kei konei, kei tēnei taha. Um, ki te puta te pōro ki tēnei taha, oh, ka whai hua a Hinemoana. Hoi anō, ka whānakohia te pōro, kei a te kāpene ināianei, kei a Hinerani Nicholas. Aue, tino tere. Ko tana taha Kuki Airani tērā, ka pai. Hinerani Nicholas, ko Piro, Piro tuarua mō Ruatoki. Ko ia te kāpene. Ngā mihi nui kōtiro. Ki tā te titiro, kei runa noa atu a Ruatoki i naia tonu nei. Ko taku whakapae, ā. Ā, mā nā kaiwhakahaere kei a rātou pea nā kōrero hei, hei whakatau i nā wairua, akene pea kei te āhua māharahara tonu. E anō nei, kei, a, kei nā kaiako, kei nā kaiwhakahaere ā, ētahi kupu āwhina, whakatau i te wairua, whakatau i a rātou anō, kia hoki anō ki te huarahi tika. Ana, kua whiwhi piro hoki a Ohinenaenae. Oh, whai Ohine. Ana, 10 ki te kore ināianei nā piro, kia Ruatoki. Ana, ko tae tātou ki te haurua tuarua, ā, ko whai wā mātou ā, ki te tuku mihi ā, ki nā rōpū i kaha kōkiri i tēnei kaupapa, nā pou āwhina i te kaupapa nei, arā, ko Waikato Rugby Union tērā, tēnā koutou, ā, kia matua Reuben Samuel rawa atu, kaha ia ki te kōkiri i tēnei kaupapa, ā, koia hoki i noho hei waha kōrero ā, ki te, hun, te rōpū tuarua, ā, ki a New Zealand Rugby, nō reira, nā mihi nui ki ērā rōpū, otirā. Ki a Local Gecko Productions, nā rātou uh, tēnei live stream, tēnei, tēnei uh, momo kiriata e hopu nei runa i te pouaka whakaata, kia mātaki ai koutou te huna i te kāinga. Otirā, ka, ka kore wareware a, ki tēnei rōpū, te rōpū kaha ki te tautoko i a māte, mātou mā te pūtea tautoko, a ko One Foundation tērā. Tēnei ka mihi ki nā rōpū kaha kōkiri i a Tūirānuku. Paku whakamārama mō te ingoa, ā, nā Tei Noho Tima, ā, te ingoa i homai ki a mātou, ā, mō tēnei whakataetae, ko te tikana, ko te whakamārama, ko Tūirānuku, ara ko te ira tanata, ko te ūkaipō o te tanata, ā, ko te whenua tonu o tēnā kaitākaro, o tēnā kaitākaro e tū ana ki runa i tēnei papa tākaro. Ahakoa nō iwi kē, nō rohe kē, kei te tū hei mānai, Tūirānuku ki a Ranginui, ara, ko te taha tāne tērā, Tūirānuku ki a Papatuanuku, Ko te taha wahine tērā. Tūirānuku ki te whenua, ka noho, ka tū hei mānai mō Aotearoa, mō nā kura ā-iwi. Hoki anō tātou ki te kēmu. Ka pai, ka pai. Nā, ka haere ana te takaro o Ohinenaenae. Tukina. Koirā te taha o tōna māmā. Ā, kua hāmenehia e Kira. Ah, ai, kua hāmenehia a Hinemoana mō te pupuri i te pōro, kei a Roatoki anō. Ah, ka pai. Oa, Aggie McGarvey tērā i whiwhi piro mō te wharekura Ruatoki. Ake nehi McGarvey. Whānau rononui tērā. Mōhio tonu te iwi ki tērā, ki tērā whānau. Ara, anei tētahi o nā uri o tērā ingoa. Ake nehi McGarvey. Ka pai Aggie. Ka rawe, ka rawe. Pai tonu te kite nā tuakana ko haramai i te awhi ki te manaaki, ki tautoko i ō rātou teina. I tēnei tōnamana, ā, kei konei ētahi o Ruatoki, te āhua nei kāre whakamātautau tā o ēnei tokorua. Ki rewa noa iho. Ai, ki ra. Engari, ki tā te kitenga i mihihia e a Ohinenaina i tērā whana, anā kua 55 ki te kore, nā piro ināianei ki a Ruatoki. Ka pai, ka pai. Ā, ētahi o nā kura kua tae mai, ā, ā, kei raro i te marumaru o nā kura ā-iwi o Aotearoa, nō reira, tēnei te mihi ki nā kura kua tae mai ki tēnei whakataetae, tēnei o whakataetae tuatahi, hītori tēnei. Ā, kua rite, ko te whana. Ko tukuna, tukuna te āhua nei i hoki whakamuri te pōro e ai ki te referee. No, te āhua tapepe nā whakaaro a Ōhinenaenae. Engari kua tukuna te pōro, oi, we. Whauwhau, kei a ia nā. Te tere hoki o ana waewae. Ah, waewae parautiuti. Rite ki te, wha, rite ki te pāpā pea. Ka pai, ka pai ki te ngā hua o Ruatoki. Ai, kei te kite i runa i tēnei. Kāre i tino mārama nā kōrero a te rewheri, enari, tere tana pāhi i te pōro a, ki te kai piro. Mm, tere tana homa. Kahurere, whauwhau. Ka rawe, ka rawe. He ahakoa nō Ruatoki taketake tēnei kōtiro, he, he pāna anō ki tēnei wāhi. Ki Ngāti Haua, nō reira nā mihi nui ki te whānau whauwhau. Mātaki ana te āhua nei kāre i riro i te whana. Me anō. 20 ki te kore i nāianei. Ko Tīni te kaiwhana i tēnei wā, ko tukuna ki a Reece Tepa. Kia mōhio ai koutou e whitu meneti noa iho te roa nā o ēnei hāwhe. Ah, tika tā, kēmu. Tika. Oh, kua hāmenehia i, i kōrero te rewhiri ki a rātou, tukuna te pōro, tukuna te pōro, whakarono ki ngā tohutohu. Kia kaha te tukina. Oh. Oh. Ai, kitea tērā mai konei, na. Ka tukuna i te rewhiri. Ko haere tōtika nā kaitākaro Hinemoana. Madison Crawford Leaf tēnā. Te haere. Patai, patai, au, au. Au e. Kua piro. Kua piro a Hinemoana ināianei. Ana te kai, ko te kai omaoma tuatahi i tata tae ki tērā, ki te raina, ko Madison Crawford Leaf, engari tana kaha, tana tere whakaaro, pāhia i te pōro, Kei te kimi au tana nama. Anei, anei, ko Madison Crawford Leaf tēnei, oma ana. Ka tukuna ki raro, ki te nama tuaono, ko Waira raua Noa Paul, ka pai. Tahi tērā, tērā piro. Nō reira, kua, kua piki a Hinemoana ki runa i te rārani piro. Nā, nā, nā piro ināianei. Ā, kua 20 ki a Ruatoki, kua whitu ki a Hinemoana ināianei i te hāwhe tuarua. Nānei, kei a Hinemoana te whana ā, ki te kapa o Ruatoki. Ā, kua rono koe i te rewhiri e kī ana, kāre tino kēmu, nō reira, kia kaha nā kapa e rua. Ko hopukina, ū, ko taka tērā, taka Monahan. Ko āta whakaaro a Aggie, me Reece, ko Pāhi anō. Oh. Koinei te kāpene, kimikimi ana i tētahi puare. Ka pai, ka pai. Ah, ko au mā tōtika ki te mea nunui rawa atu o te tīma, ka pai Hinerani. Ka pai Ko Reece tēnei. Tēnā pea he piro ka haere. Ana, kua whiwhi piro a Reece Tepa anō. Me te mihi ki a Kesla Paikea, kaha ia ki te rutu, uh, try ki te rutu i a Reece. Whakapau werawera, whakapau kaha ia, whaiwhai ana i tana hoariri. Tohatoha i te pōro. Ka pai, ka pai kei runga noa atu koe Reece. Ah, ko Reece tonu ka whana i, i, i te whana, a mō tana piro. Aue, taupiri e, rite ki waku karu, e kotiti. Ka pai. Ka pai. Ah, te āhua nei kei te haere tonu te kēmu. Āra, kua mea mai te rewheri, wā iti kei te toi. Engari he wā tonu. Ā, ko tani mai, ko tani mai te, te wīhara. Ko haruru mai te pūtaratara, engari koinei te play whakamutuna. Ā, rawe te rono i nā reo. Haruru ana i runa i te whīra, pērā i nā tukina. Oh, he kaha rawa nā tukina, pērā hoki i tō tātou reo. Kia kaha e hoa mā. Ana, kua mutu te kēmu. Hei runa noa atu koutou te wharekura o Ruatoki. Ko nā piro 25 ki. ki te wha ki a Ruatoki. He āhua hē tonu nā, nā piro o Hinemoana. Piro, 25 ki te whitu. Ki te whitu. Ā, āhua hapa tonu i kona, kai te pai. Ngā mihi nui ki ngā kapa e rua, kōkiri ana i tēnei kēmu, te kēmu tuatahi, anō nei he kēmu e haere ana i te whīra tuarua, engari, e hoa mā, he pakana tonu kai te haere i waenganui i nā kura. Nō reira, hoki. Ana, he mihi hoki tēnei ki ngā coaches, ngā coaches o Te Wharekura o Ruatoki, ko Māui Teepa, Teina Harawira ki ana toa PVEC, me ā rātou minita, Whaea Cath Harawira. Ā, me tana takitahi whakahaere ana i tana tīma a Hinemoana ki a Roger Hodgson. Ka pai, Roger. Ka pai, ka pai. Roger that. Nō reira, e te iwi, ā, i a tātou e tatari ana kia piki mai ko nā tīma tama i tēnei wā. Ngā pūru tapu o Ruātoki, ngā tamatoa. I a mātou e tatari ana, ā, māku e whakamārama ētahi o nā kura kua uru mai ki tēnei whakataetae, ā, kite koe ko te wharekura o Ruātoki tērā, ko te wharekura o Mauao, Nō roto o Taurana Moana, nā mihi nui ki nā uri nō tērā kura, ko te wharekura o Rākaumangamanga, nō roto o Rāhui Pōkeka, he ahakoa he kapa, he, he iwi rīki ā, nō tērā takiwā, me mihi ka tika ki nā uri o Rākaumanamana, ā, kei roto hoki, kei konei wharekura o Kirikiriroa. Ka pai, ka pai. Anō nei, me mihi hoki ka tika ā, ki te huna ā, haramai mai i nā rekereke, i raro i nā rekereke o Pūtauaki, te whatatau o Pūtauaki, me mihi ka tika ki tērā kura. Koirā ētahi o nā kura kua uru mai ki tēnei kaupapa. Ā, ki te taha o te wharekura o Ruatoki, nā tīma o nā Tama Toa, te tūna tuatahi, ko Kapawhetu Māriu e kīia nei. Tūna tuarua ko Ronopai Māui, Hiroa Māriu tērā. Te tūna tuaono ko Te Arohana Thrupp. Te tūna tuawhitu ko Shane Heurea. Te tūna tuawaru ko Tāpiki Ranihau. Ā, i te tūna 11 ko Mānuera Mokomoko. 19 ko Te Wehi Brown. 17 ko Kōmei Waaka. Ana, kua tīmatahia te kēmu. Nā te roana o aku kōrero. Ko taku hoa, kua kore e whai wā ki te kōrero. Tēnā tō rākau manamana. Nō reira, i a au e mātaki ana i te kēmu, kua pāhi te pōro ki te parirau. Ana, te tere o tēnei tama. Tērā. Ko Takiaho Rāpana. Kei runga noa atu koe, koe. Nō reira, kua piro tuatahi a Te Wharekura o Rākaumana. Anei nā kaitākaro, ko Waiariki Maipi, ko Paitoa Leaf, Takiaho Rāpana, ko Tauira Fourie, ko Grayson Wharakura, ko Te Kura Maipi, Cole Randall, Exodus, Tanata Terekia, Danian Tū, Kaio Maipi, rātou ko Nikorima Whare, Wharakura. Kia mōhio ai koutou, ētahi o nā kaitākaro e rua, he māhana kei runa, kei roto i te tīma o Rākau Manamana, nō Nā Taiātea Wharekura hoki. Nā reira, nā mihi hoki ki tērā kura. Tēnā pea he pai ake nā kōtiro ki ēnei tama o Ruatoki. Āe, ko kōrero pērā. Ko kōrero pērā. Whakanuia, whakanuia. Whakanuia. Anā, kua whanahia te pōro ināia tonu nei. Ko Raini Hīroa tērā e taka ana i te pōro. Kōrero tonu ana mō nā nawe. Arā. Arā te Wehi Brown. Mā te tukina tuatahi ka tau nā nawe pea. Ai, ko Rutua, me tukuna. Me tukuna, kei runga noa atu ia i te papa. Koina, me puta ki waho. E te āhua. Pekepeke ana, e tīpatapata ana te tau o tēnā tama. Ki au e tiro ana ki te, ki te kapa o Ruatoki, ka taea koe te whiu te paraikete ki runa i te kato. Ana. E tata rawa ki ō rātou hoa. Wetuwetu ana. Hoi anō, kua tukuna te wā ki a Rākaumana. Ana, koinei te tama tere ake i nā tama o Ruatoki. Koinei te wā te piro tuarua nāna i whiwhi. 20 meneti noa iho i roto i te hāwhe tuatahi. E ai ki, na, e ai ki te rārani ingoa, ko te ingoa o, o te kaitākaro, ko te kaitākaro i piro, i nā piro e rua, o Takiaho Rāpana. Kei a ia hoki te wā ki te whana i te pōro. Nā, kua whiwhi piro ia. Nō reira, ko nā piro i tēnei wā, 12 ki te kore. Aue. Anei, i a mātou e tatari ana, kei konei tētahi o nā tuakana o Ruatoki, tuku ana i ōna māramatana, ētahi kōrero kipakipa pea, akiaki i tana kapa. Nā mihi nui hoki a, ki te mana whenua, te ahi kā, ki a Ngāti Haua, Ngāti Korokī, mana whenua, me taku mihi ki te haukaina, whakaae ana kia tū, a Tūi Rānukaro. Ia, ka pai. Te āhua nei, i āta tau nā nawe ināianei. E āhua, te āhua nei i a, mā, i ahau e mātaki ana i te kapa o Ruatoki, kei te tākaro tonu a, i, te, i te rautaki mō te tīma 15, nō reira, me āta, ai, ai. me āta wherawhera, ngā waewae parahutihuti, kei reira nā puare. Ko nā nawe tonu ērā. Riri kei mua i te aroaro, ko haere tōtika, ko haere tōtika ki te tangata. Engari i roto i te takiwhitu, āe, kāre tērā i te rautaki tika mō tēnei kēmu. Āe, āe. He kēmu omaoma tēnei. Arā. Oh, aue. Ko te kitakuare. Nā, kua whakaomaoma te huna kei te rutu. Arā, nā tērā rautaki Kua piro anō. Kua piro anō. E toru e nā piro. Te reanga tama, tana oma. Nā ko nā piro, 17 kia rākau mana, kore kia Ruatoki. Aue. He pai tonu te kite i nā tuakana kua haramai ki te tautoko i ō rātou kapa. Ā, kei a rātou pea ētahi kōrero akiaki, kipakipa i tana, i tō rātou, ō rātou taina. Kia āhua hiki ake i te wairua. Kaua e tuohu e karema, kia kaha tonu. Whana pai tērā, ko kīkia ake a Rani, kia tāpiki Ranihau. Kimi te huarahi. Ah, ko whai wā anō a rākau manamana. Kua mau ki reira. Au. Engari, Ka pai. Engari nā tana takitahi, ā, kua hāmenehia, kāre i tuku te pōro. Arā, kei te kite tonu, ki te whiua i te paraikete ki runa i te kapa o Ruatoki. Whaka, whakamuia e te kato. Ai, mārama ana ki nā ture. Ai. Pai. Kia rongo pai Māui. Oh, āhua teitei rawa tērā rutu. Hoi anō, ko te rautaki pea o Ruatoki mō te pāhi noa iho, a kene pea me haria ki te raina i mua i te pāhi. Ā, koinā Shane, koin... Aue. Engari ko nā pāhi tonu me tika ki te kimi hā. Nō reira, i a au i me haria Ruatoki, me haria te pōro ki te raina i mua i te pāhi. Hoi anō, ka tuku te wā Koirā te hāwhe tuatahi. Ka tuku tonu te wā kia parei. Te purei whakamutuna. Oh, rutu pai tērā. Ana. Ka pai te arohana. Aue. Taka te pōro. Oh, ehe. Ko mea mai. Oh, ko riro i a Ruatoki te pōro. Āe. Ko te arohana tēnei, te arohana frap. Kia mōhio ai koutou ko pau te wā, engari kei te parei tonu, ki te hapa, ki te piro rānei, tētahi o nā kapa. Aue! Puta e hoa ma. Kei te haere tonu te kēmu ahakoa kua tahi meneti pāhi mai te, mai te hāwhe tuatahi. Anei, kua riro i a Manuera Mokomoko. Aue. Ah. Anā, kua, koirā te hāwhe tuatahi ināia tonu nei. Ka rawe koutou. Ā, ko nā piro 19 ki a Rākau Manamana, kore kia Ruatoki. E āhua hē tonu nā piro. Me tēnā piro. Hoi anō, 2 meneti kua whai wā ki te whakatā, ki te kimi māramatana mai nā kaiwhakahaere me pēhea te eke i roto i tēnei kēmu. Ko nā kaiwhakahaere i roto i tēnei, i roto o te wharekura o Rākau Manamana, ko te Whakahāwea Rāpana. Ahakoa ka kite i te tokorua ināianei, i nā wā o mua, he toki rāua ki te tākaro. He toki tonu i naia tonu nei. Nō reira, koirā ētahi o nā kaiwhakahaere o ēnei kapa kua piki mai mō te kēmu tuarua i runa i te papa tākaro tuatahi. Ka tika rā me tuku mihi anō ki ngā rōpū kaha tautoko, kaha kōkiri i tēnei kaupapa, ki a Waikato Rugby Union, ki a New Zealand Rugby, otirā te rōpū whakapaoho ana i tēnei kiriata ki te iwi, ki a Local Gecko Productions. Nā mihi nui ki ērā rōpū e toru, otirā te rōpū kaha ki te tuku āwhina pūtea tautoko ki a One Foundation, nā mihi nunui ki ērā rōpū. Ko Tani te whiu o te rewherī. Nō reira, kua haere te wā pea. Ko te tūmanako kitea hoki te kaiwhakahaere o te wharekura o Ruatoki i tērā pōhēhē, te pōhēhē me tata ki tō hoa. Pōhēhē nui tērā, ā, me puta, me puta. Whānui ana te tū. Me whānui ake. Kei a wai te pōro i tēnei? Kei a Rākaumana. Kei a Rākaumana te pōro ināia tonu nei. Nō reira, ko te mea tuatahi tēnei, te rārani, te rārani kimi i te pōro, kei a Rākaumana te pōro. I tēnei wā kei te āta whakamārama i te rewherī pea i nā nekehana. Nā te mea kia mōhio ai koe te tauhou ētahi o ēnei tama ki tēnei kēmu. Kai pōhēhē toki e mārama rānō engari tērā pōhēhē tērā anō kua riro i a Ranihau te pōro, ko tata ki te rāina. Ana, kua tukia ki raro, kua hina te pōro engari kei a Ruatoki tonu. Kāre he ringaringa me tukuna kia tākaro tonu. Kei a Ruatoki tonu te pōro, au, nō tēnā. Kua haere tonu te tākaro, hei tāna, me tākaro tonu, me tākaro tonu. Kei a Ruatoki tonu te pōro. Ā, ko puta te rina o te rewherī mō te hāmene. Te āhua nei te tuku wā ki a ia, kia kimi pea he huarahi, he paina. Engari, auare ake, ko hāmenehia ana, kei te kite, kei te, kei te tata rawa tonu ngā kaitākaro o Ruatoki ki a rātou anō. Pā te pōro ki ngā rina o Rākaumana, ko mea mai ia, tākaro tonu. Kei kōmau tēnei, ko Pāhi, hei! Ana, kua piro a Ruatoki, ka pai, ka pai. Piro a Te Arohana Thrupp. Nā wai Pāhi te pōro ki a ia, ko te Te ahi kōmau wāka. Te uri o Stacey Fluhler. E kī rā, e, koirā tana irāmutu. Ā, ka pai ahi kōmau. Kei konei hoki, kei konei hoki ētahi o ana whānau, tana kuia, wha, Missy, kei roto o Hamutana e noho ana. Te āhua nei kāri whiwhi i tērā Whata. Whai hua a Ruatoki nā te piro o Te Arohana Thrupp. Ara, kei roto tonu i te rārani, kei te, kei te piri tata ki a rātou anō, pēnā he pāua kē. Anō kia eke ki te 10 mita enari kua tākaro tonu a Rākaumana. Ka pai tā piki. Oh. Ka pai, ka pai. Aue, nā tana takitahi, nā tana takitahi, kāri e hoa tautoko ki a ia. Oh. Kei te tuku wā. Oh. Pāhi anō. Aue. Pāhi tonu ki a Te Arohana. Te āhua nei, koinei tētahi o nā toki i roto aue kua taka tana pōro. Engari koinei tonu tētahi o... E kī, oh, kua mea mai te rewherī nā Rākau Mana i patua te pōro, nō reira me tākaro tonu a Ruatoki. Tākaro kia wāka. Aue. Ū. Oh, no. Ai, ai. Kei te mōhio ia, kei te mōhio ia i hē tana rutu. Ai. Whakamutua tērā mahi. Ah. Pāhi anō ki a Te Arohana, engari ko nā pāhi au e taupuri e. Ana kua, kua puta noa iho te pōro ki waho. Kei a Rākau Mana te pōro ināianei ki tā te kitenga. Engari kua tae tātou a, ki tēnei taha o te whīra, a, koinei te taha hiahia a Ruatoki. Kua pāhi tonu te pōro engari kua riro i a Ruatoki te pōro. Te āhua tō tītaha te haere o nā kaitākaro, ā, mā te mea pakupaku tonu ka whakatōtika i te haerenga. Ka pai. Kāre e rinarina, me tukuna te pōro. Aue, ka tukuna ki te tangata, kua pau kē te hau. Ko Rutua, kua ngaro te pōro. Nā te pau te hau, kua taka te pōro. Āna, kua taka whakamua te pōro, ā, nō reira, kua rono tātou te kōrero a te rewherī, kakari kei te haere, kei a Rākau Manamana te pōro i tēnei wā. Kei reira tonu, kei reira tonu te whakaaro, ahakoa kei te kī mai nā piro 19, kāri, kāri te tino tika, nā, kene pea koirā nā piro. Engari kua kitea te parirau o Rākau Manamana anō i te pōro, ā, rutu pai tēnā. Rutu pai tēnā. Haere tonu nā tākaro. Engari, kua kitea he takitahi ki te takiwhā ināianei. Oh. Te āhua nei, pakari tana tū, pakari tana oma ki te tana kaha. Ana, kua whiwhi piro. Porowhiua i tana hoariri ki te taha, ana, kua piro anō. Nō reira, ko nā piro 24 ki te 5. Kei a Rākau Mana tēnei wā. Ā, ka rono, kua rono au e 10 hēkona kei te toi ngā mō tēnei kēmu, kua tata mutu. Kaua e tuohu nā māhunga e kare mā, kia kā tonu. Te huna ka tae anō kia piki mai ki te mātaki, Wharekura o Rākaumanamana tēnei, tākaro ana ki a te Wharekura o Ruatoki. Koinei ētahi o nā kura matua me kī i roto i nā kura ā-iwi o Aotearoa. Koroua rawa atu ēnei kura i roto i te ao mātauranga. Nō reira, pai te kite i tēnei, ēnei akona e tino mārama ki te honona kei waenganui i ēnei kura. Ana, ko Ima, ko Oma tō tītaha haere a Te Wī ki te kimi puare. Ko ia anake pea, ā, kua riro i a Te Ahi Kōmau Waaka Jackson. Koina, kua whai hua pea. Ko kona pāhi tonu. Kona pāhi. Ah. Ia rākau mana i nāinei te pōro. Oi, aue. Ko Rutua ki raro. Ari, ko whai hoa. Ko Whai hua anō te nama 3. Kua whai piro. E hia ngā piro o tēnei tama? Ki taku mōhio koinei tana piro tuatoru, Takiaho Rāpana tērā, e ai ki te rārani ingoa. Nō reira, kua eke nā piro i tēnei wā, ko nā piro whakamutuna ēnei, 31. Tahi ki te rima. He whana kei te haere tonu mai. Tēnā pea he piro anō. 33. Kia rākau manamana, rima, te wharekura o Ruatoki. He ahakoa nā piro i taku whakapae, Kēmu tuatahi tēnei, whakatauina nawe, ana, kāre kore. Ka puta mai nā hua o nā tama. Koia, koia. Nō reira, kia kā e kare ma. Nā, kei te āhua tīni te huarere o te wā i tēnei wā e, e te iwi. Engari, i a mātou e tatari ana, piki mai pea, Kua rite anō mō te kēmu tuatoru. Kia mōhio ai koutou, ko tētahi o nā tīma kei te piki i tēnei wā, te tīma tūhono. Nō reira, ko nā kaitākaro i roto i tēnei tīma, nō te whare kura o Manaia, nō te whare kura o Kirikiriroa, ā, nō te whatatau o Pūtauaki hoki. Ko te ingoa o tēnei kapa, ko te Ope Tuku Nui. Nō reira, koira tētahi o nā tīma. Ko nā tā kaitākaro, ko Leila Hansen, nō Manaia, Tony Williams, Te Uruwehea Downs, ā rāua tahi nō Manaia, Kāro Ruakere nō Kirikiriroa, Hineipare Olsen McGarvey nō Te Whatatau o Pūtauaki, Waimarie Tamatea nō Pūtauaki hoki, Zariah Paul, Joyce Rau Wīrani, ā, te tokorua nō Kirikiriroa, Te Āwhina Ahomiro, rāua ko Te Atawhai Ahomiro nō Te Whatatau o Pūtauaki, ā, ko te 13, Te Ua Mōnehu Hākopa Wē nō Te Whatatau o Pūtauaki. Koira te kapa nō Te Ope Tukunui. Ki te taha o Te Wharekura Ruatoki, ko Takuahi Kudra Taylor, Reece Tepa, Ohinenaina Rini Reweti, Aggie McGarvey, Hinerangi Nicholas, ko ia te kāpene o tēnei tīma, Taka Dylan Monaghan, Te Waimihi a Wētini, Hineriu Hale, Kahurere Whauwhau. Ngā mihi nui ki ngā whānau kua piri tahi, kua hono tahi ki tēnei, tēnei pāpāho mātaki o rātou tamariki mokopuna. Tūmanako ai te mahana i roto i ō koutou akomana kaiako mā. Ngā kaiako e āhei ana ki te mātaki i tēnei. Arā, mutu nā whakatau. Tēnā pea kua to māua tēneti. Kia kā tāne kā, kia mau, kia mau, kia mau ki te tū. Kia mau ki te tū. Te tū a te tēneti. Kei mākū tāua. Hoi anō whānau, he wā tēnei pea ki te tuku mihi anō a, ki ngā rōpū kaha tautoko i a mātou i tēnei, tēnei tōnamana. A, ko te rōpū matua, One Foundation, Nā rātou te pūtea tautoko, nō reira nā mihi nui ki tērā rōpū, otirā, ki te huna e kaha pāpāho ana i tēnei kia pai ai te mātakitaki i te kāinga, ko Local Gecko Productions, nā mihi nui ki, re, ki tērā rōpū. Te tīma o Tānekaha. Aue, e kī rā. Wini koutou i te kapu e. Oh, ai, ai. Mama. I nā tau kua pahure. Hoi anō whānau, o rahi mea o ēnā momo pahupahu. Oro, te tatari mātou mō te tīma Korani, o Te Ope Tuku Nui. Ngā mihi nui. Ana, kua tīmata te kēmu. Rautaki tēnei. Paku nei, au e, enari, kāri whai hua, kāri whai hua. Kei a Te Ope Tuku Nui te pōro i tēnei wā. Ka pai, ka pai kei a Riro Te Wharekura o Ruatoki i tērā te pōro. Ko te hāmene tuatahi tērā. Kāre i tuku te pōro. Nā te koinei te kēmu tuarua. Whai hua, kua whai piro. Ā, me tana mōhio, me tana mārama, ka māmā ake mō tana kaiwhana, mēnā ka haere ki waenganui, ka pai, koe tērā. Ka pai, ka pai. Taka Dylan Monahan, kei Ka pai, taka. He koi, he koi pēnei te pāpā. Nō reira, he, he piro ā-tīma tērā, i kitea, i whakaritea. He momo nekeneke i runga i te raina i konei. Whai, whai hua nā te hāmene. Ka pai, ka pai. Te piro tuatahi, ana, ko te kaiwhana i tēnei wā. Ko Ōhine Naenae. Ōhine Naenae, Rīni Reweti. Naunau ana i tana ārai waha i tēnei wā e te whānau. Pēnei he pia naunau kei roto i te waha. Ā, kua mihi. Ka reu i rono i te tani o te whio. Tuku anō te rākau pōro he wā ki a Ruatoki kei a rātou te whana ki te ope tupu nui. Me taku mihi ki tēnei kapa. Ā, i te ata tonu nei tūtakitaki nā kura e toru ki a rātou anō. Nō reira. He āhua rite ki pena ka uru koe i tētahi tīma ā-rohe, ā-motu rānei. Āe, i takahia i te pōro. Ā, i riro rua, i a Ruatoki te pōro ināianei. Āe, taka whakamua te pōro. Whakapiri, engari kei a Ruatoki te pōro i tēnei wā. Anō nei mō te huna kāri rono, wharekura o Kirikiriroa. Tēnā pea, ka parahuti i te taha poto. Oh, e tika tā te titiro. Āna, e. Aue. Matakitea taku hoa. Ā, ka takahia te pōro. I mua i tērā, karanga au i ētahi o nā kura kei roto i te ope tukunui, te wharekura o Kirikiriroa, te wharekura o Manaia, me te kura o Te Whatatau o Pūtauaki. Whai nā kura e toru ki tētahi tīma kotahi. Ko nā toki o te wharekura o Ruatoki te hoariri tēnei wā. Ko tukuna te wā ki a, ki te ope tukunui. Ka tiro tātou, ka pēhea ngā nekehana o tēnei ope. Ka rite tika te, tō rātou hokina. Me āta whakarongo ki te rewherī. Ngā momo karanga o te rewherī. Me te pai hoki o tērā whānau kei te rono i nā reo o nā rewherī pao. Tēnei taku wā tuatahi i ronohia ai nā rewherī e kōrero Māori ana. Kua tae, kua tae, oh! Aue! Tata hoki ki te raina! Tata, tata rawa. Ana kua parahuti te pōro. Taka mai he a te pōro. Koe tērā, ko Hineriu. Hineriu Hale. Hale, ā, me te rawe o tana oma. Ka pōhēhē te ope tukunui te pāhi, ka, hae, ka whai haere i te pōro, ā, nā ka haere tonu a Hineriu. Engari, tata rawa atu ia ki te piro, ana kua taka mai te pōro. Kāre roa, kāre roa, ka whakatikatika ia i tērā momo hapa. Nā, kei mua tonu ā, i te, i te raina o te ope tukunui, kei te kite, auē, tawhiti tonu te wāhi piro mō tērā kapa. Koirā te red zone e kīia nei. Tano i Mai te kakari, engari kei a rātou tonu te aue. Taka e rua. Nā wai te pōro? Taka whakamua anō te pōro, nā Ruatoki te āhua nei, nā Ruatoki te hapa tuatahi, nō reira, kei a Te Ope Tukunui te pōro anō i tēnei wā. Nā pea he momo rautaki tā ngā kōtiro nā te ope. Arā, ko mārama ia me tere tana tiki, tīkina atu i te pōro mai te kakari, ēnari kua puta anō rātou. Ka pai. Nō reira, ka rārani, ka rārani nā tīma e rua, ki te kimi, ki te kimi huarahi anō. Eke tētahi o ēnei ki ngā tihi angitu. Kua tata mutu tēnei hāwhe tuatahi, ā, e kīia nei 37 hekona e toe ana. Oh, ko kōhimuhimu nā rau, he aha te rautaki? He rautaki kei te haere. Ai ki, koira te rautaki. Me pāhi noa ki ahau. Aue, aue. Ko tēnei te kāpene o Mana. Tita haere, ā rā, ko kitea te. O nā McGarvey i roto i tēnei kōtiro. Ka pai a Kenēhi. Nā Kenēhi. Nā te kaha o tana tīma e whakarite rautaki, arā, mai te rārani, tae nawa atu, tae roa atu ki, ki te kāpene, kimikimi ana i te puare, kua tata te hoariri ki a ia, kua pā i te pōro, kua piro a Aggie. Ana, kua tae tātou ki te hāwhe tuarua. Nā piro, 10, ki te wharekura o Ruatoki, ki te kore. Engari, taihoa ake nei mā rua ki te kore. Te kore. Ki a Ruatoki. Taihoa ake nei, he hāwhe anō kei te haere i roto i tēnei kēmu, ākene pea ka whai hua nā kōtiro hei te wāhanga tuarua. Ā, ko ngā kai, ko ngā kai whakahaere i te ope, ko Moana Hotu. Me tā rātou minita a Whaea Kath Harawira. Minita e menetia rānei. Menetia. Ana, me tautoko hoki ko Hine Roimata Māriu te menetia, te kaiāwhina i te ope tukunui. Nō reira, ki a mātou e tatari ana, kite i te oma a Hine Riuheo. Engari. Tata ki te raina. Ah, rutu pai tērā. Rutu pai tērā. Pai te kai. 18 ko Joyce Rau Wīrani no Kirikiriroa, te wharekura o Kirikiriroa e tū. Ka pai, ka pai. Hoi anō whānau, kia tae tātou ki te wāhanga tuarua. Kei a rātou te wā, ngā kapa e rua ko piki anō mō te hāwhe tuarua. Nā, ki taku mōhio, ko te ope tukunui kei te whana i te pōro mō te wāhanga tuarua. Ko te kāpene o Ruatoki i rono au e akiaki ana i wana, i tana ope taua kia marana. Kia marana, ka pai, ka pai. Piki anō pea ētahi kairīwhi, ko Tītīni, ko whai āwhina me wēnei tīnihana. Nā kua tīmata te kemu kua whanahia te pōro, kei a Reece Tepa te pōro, he tukina nui kei te haere. Oh, kua hāmenehia, oh. Teitei rawa. Teitei rawa taua rutuna. Kei a McGarvey nāinei. Te tere hoki o tēnei kōtiro. Ah, kua whai hua. Āna. Kimi te puare. Kua whai piro. Whai piro me tana takitahi. Tere tana whakaaro. Tere kimi te huare, te puare. Nō reira, o eke nā piro, 17, ā, me tētahi whana kei te haere. Ā, ko Aggie McGarvey tēnei e whanaia i te poro, ana, kua tutuki i tērā piro, ngā piro 19 ki te kore kia Ruatoki. Ko te tūmanako i a mātou e tatari ana, whana te poro, ā, te hunga kāre i te eke, e roa tēnei tōna mana, te roa nō te rā, hopu pina pai tērā, ko te tuatoru, ko Te Uruwehea Downs. E a rātou tonu te pōro, ā, kua hāmenehia. E rina raweke rawa. Rina raweke. Ngā mea o Ruatoki. Kāri tuku te pōro, nō reira. Tēnei wā kei a Te Ua Mōnehu. Ākopa Webb, nō te whatatau o Pūtauaki. Ka pai te kāpene, te kāpene o te tīma. Ā, ko Hāmene anō a, a Te Wharekura o Ruatoki, a Te āhua nei kāri i tū tika i runa i ōna ake waewae, koinā i hāmenehia pea. Kei a Mōnehu Webb tonu. Koia pea te toki o tā rātou tīma. Pā i te pō, kimi tonu i te, i te, pā i te pōro ki te tuarima. Olsen McGarvey tērā. Ā, kua hoki anō ki te 13 ki a Hākopa Webb. Ā, he māia tēnei. Aue, kua taka te pōro. Nō reira kei a Ruatoki anō. Engari kua taka hoki pōro, taka whakamua ēnā kapa e rua engari tukuna te kakari, te whānai te kakari kia. Ka pai, ka pai. E, kaha tērā, kaha tērā oma. Ko te ua mōnehu Hākopa Webb tērā, nō te whatatau o Pūtauaki. Āe, āe, kaha tērā kōtiro ki te tākaro i te E ārahi ana i tana kapa kia eke ihu. Nō reira, ko tāku ki a ia, kia kaha ki te akiaki i wana hoa tākaro. Kei a Ruatoki te pōro. Kei te kāpene tonu. Kei te kāpene. Ā, e oma pēnei te hōiho, kua tū, tūohu te māunga. Kei a Tēpa ināianei. Aue, aue, kua tīwaha ana ngā waha o nā kōtiro. Ana, kua whai hua anō a Aggie McGarvey. Ka pai Aggie. Ka pai. Ah, me kaha, me akiaki, me akiaki a, i tēnei kapa. Haere tonu, haere tonu. Haere tonu. 24 whana kei te haere ki te kore. Tīni anō te kaiwhana. Auare ake. Aue. Aue. 24 tonu nā piro ki a Te Wharekura o Ruatoki. Kāre anō kia piro a Te Ope Tukunui. Engari i tata ki te rae. Koira te mea nui. Tāku ki a rātou, kia kaha tonu, kia kaha tonu. Kia kaha. Ā, mō te hunga ka tae anō kia piki mai ki te mātakitaki i tēnei, ā, ko Tūirānuku tēnei tōna, te ingoa o tēnei tōnamana, ā, ko te whakatūhia tō mātou tōnamana, ā, ki te papa tākaro, ki te karapu o Hautapa, ki roto o Kēmureti. Nō reira, Ngāti Haua, Ngāti Korokī, mihi mai ki nā kura ā-iwi o Aotearoa kua whakahuihui ki tēnei tōnamana. Kua whana te pōro ki te ope. Kei a rātou te pōro. Kei a Ruakere te pōro i tēnei wā. Rotua ki raro. Tukuna te pōro. Kei a rātou tonu. Oh, toki tēnei ko kōtiro. Tana maia kei te kite i roto i tana kanohi. Kei a rātou tonu te pōro. Kei a rātou tonu te pōro. Ā, kua whakahoki. Aue. Ā, kua kitea te rewherī. Kua taka te pōro a te wharekura o Ruatoki. Tēnā pea. Nā Te Ope Tukunui te pōro. Ka pai. Huirangi. I tēnei wā e kare mā, whakatikatika i ana makawe, mua i te whānai i te pōro i roto i te kakari. Oh, ehe, kua tuku, kua tukuna ki tētahi atu, kua haere ia hei poumua ināianei. Ana, kei a rātou te pōro. Ko tēnei 13 anō, Hākopa Webb. Tēnei tīma. Kimi nā puare, ā, kua eke whakamua. Kua pāhia Leila Hansen, kia Zariah Paul. Leila anō tērā, ah, oh, nari, kua taka whakamua te pōro. Kei a taka te pōro ināia tonu nei. Ah, ko taku ahi Kruger Taylor tēnei. U, tīkaro, ko kimi huarahi, au, e, e rutunga. Tākaro. Ā, engari kua hāmenehia a Kuija Taylor nā tana takitahi. Ana, kua mōhio ake nei tātou kua mutu te kēmu, engari. Kua whai wā tonu. Kei a te rewherī. Ana, kua mutu. Ka pai. Ko nā piro o tēnei kēmu, 24 ki a Ruatoki. Uh, i kore anō nā piro o Te Ope Tukunui. He ahakoa kāri eke ki runa i te, te wāhana piro, ko te tūmanako kei te kite kua tūtakitaki nā kura e toru ki a rātou anō. Ana, mā tērā whanaunatana ka kite e hua o ngā kēmu e haere ake nei. Koira te whāinga. Ka pai. Nō reira, kia kaha tonu te ope tuku nui. Ngā mihi nui ki te wharekura o Ruatoki, eke anō a tō rātou kapa kōtiro ki te tihi anitū, nā kei te kī Monahan, Takuahi Monahan tērā, piro ana i te pōro. Nō reira, mai tēnei nā, me whakatikatika rātou i ngā hapa pakupaku nei. Hineriu tēnei, oh, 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 tērā, tākaro anō, tira, au. Au e. Anei te kōrerohia nei, ana, ko Hinerangi Nicholas tēnei, kimi te puarai me tana kaha whānai. Aggie McGarvey, ērā ingoa kei te ronohia i ngā kēmu ka tae anō ka mutu ki runa i tēnei papa tākaro. Nā, kua tīmata te kēmu a nā tama o Te Wharekura o Rākau. Me te, me te ope tuku nui hoki tēnei. Ahakoa te rerekē o nā poraka, ko te ope tuku nui tēnei. Tākaro ana ki a Te Wharekura o Rākaumanamana. Koinei nā ingoa o te ope tuku nui, a Te Amokura Uerata, Waiariki Renata, Te Mānia Tapatahi, Te Maungarono Akuhata, Sam Naera, Tamakiterani, Wright Neru, Storm Reuben, Jacob McGrath, Hohepa Rewi Wetini. Nā te takaroa taku hoa ki te whakahua i nā ingoa wiriwiri nei, kua pau te wā ki te whakahua i nā ingoa o te wharekura o Rākaiwhānau, kua tīmata te kē. Whakahuahua i nā ingoa o te, o nā toki o te wharekura o Rākaumanamana. Kei a Te Ope Tukunui i te pōro i tēnei wā. Tīkaro. Kai, kai te pōhē, kēmu kīkī kē tēnei. Tukuna, tukuna. Ah, ko Kimi Puare, ko haere whakamua. Ka pai nā E tere ake nā pāhi i te āhua nei. Ah, nā te mea kei te noho ki te tokotoru anake. Āna, kua tae te pōro. Ā, ka puta te pōro, hei a wai. Engari kua hāmenehia te wharekura o Rākau Manamana. He hae, akene pea rinarina i roto i te mōro. Te āhua nei kei te, kei te kite tonu nā nawe, nā māharahara, nā ētahi o nā kaitākaro o te ope tuku nui. Kāre he rautaki kei te haere. Engari kei te ana whakamua. Ka pai. Tukuna, ā, koutou i te Te rono māua, te referee e kī ana, Rutu, kāre he rinarina, nō reira, koirā te tika, koirā te ture me tukuna te pōro. Ana, ko ana whakamua anō tēnei tangata, engari ko whānakohia te pōro, he rākau manamana. Ana pea. Te tere hoki o wēnei tama e rua. Aue! Ka pai. Kei runga noa atu koe pai. He piro ke te haere, tēnā pea. Ai, ka pai. Ko ia me tana taka takitahi piro i te pōro ki taku mārama, ki taku te ingoa kei runa nei, ko Nikorima Wharakura. Hoi anō, anei ngā kaitākaro mō te wharekura o Rākaumanamana, ko Waiariki Maipi, Paipi, Cole Randall, Exodus Tamaterekia, Danian Tu, ua, te flash hoki a ngā ingoa nei, Kai o Maipi, rātou ko Nikorima Wharakura. Ā, ko te kaiwhakahaere, te whakahāwea, Para Rāpana. Ka pai, ka pai. Pena kei te hē nā ingoa kua whakahuahia, ā, nā te whakahāwea te hē. Koirā nā. Ana, kua whai hua anō tēnei. Ā, ko taua tuatoru anō. Kua whiwhi piro anō. Ka pai e tama. Takiaho Rāpana, piro anō. Koira te huarahi, koira te whāina. E pāhi noa iho i te 10 mita, ana, ka taea e te kaitākaro te tiki i te pōro. Piro anō ia, me tana whana i tika. Ai tēnei wā, kei a Rākau Manamana te whana. Tau ake nei whānau. Aue. He rautaki nā tēnei tama nē. Ana i kōrero ai, me pāhi noa iho i te 10 mita enari e hoa. I eke noa iho ki te whitu pea. Nō reira, a, Te āta mārama te ope tuku nui. Me haria te hāmene ki te rārani rā. Aue. Kei te pai pai nā whakamārama o te rewherī. Tēnā pea pai ake ēnei tama ki te tākaro rīki. I tika tā e hoa, te nuinga o nā tama kei roto i ēnei kapa koirā te kēmu. Te mea nō te, nō te rohe o Waikato te nuinga. Ai. Ui, kua hai konei. Nama nā te pōro i tēnei wā. Tēnā pea he piro. Ā, te tere rawa hoki o nā tama. Rawe tērā. Upoko pakaru rānō. Ka pai, ka pai. Engari, kua haere tonu, kua haere tonu te kaiomaoma o Rākau Manamana. Engari, kua riro i a te ope tuku nui te pōro, ka pai, kua hāmene ia i wharekura o Rākau Manamana, kāri tuku te pōro. Ko nā taera rīki pea ēnā. Hei te wā ka kitea pea me whakatikatika i tērā momo rautaki. Ou, aue, kua hikina te tama. Ki raro rā. Aue, Engari kua hāmenehia. Hāmene. Ā, he mihi hoki tēnei ki a, ki a One Foundation, ki a Local Gecko Productions, nā rātou ā, i āwhina kia tū ai tēnei kaupapa, kaupapa whakahirahira tēnei. Ā, āe, āe, he mihi nui tēnei ki a Hoki anō rātou. ki te kēmu, ā, kua riro i a Rākau Manamana te pōro. Ko tae ki Tēnā te pea. raina, engari Aue. ko whānako i, aue, Aue. aue, he aha, he aha ērā whakatau? Ā, ko Tani te whio, engari kei a Rākau Manamana tonu te pōro. Ā, kua āta tau, kua whakatau e, aue. Aue. I kōrero au mō tērā, i roto i te whutupōro, me tuku te pōro. E, he ture kuare ērā. Ka pai. Te mea nui, i pā te, i pā te waewae ki te pōro. Engari, ā, ko nā ture tonu ērā. Nāna he piro anō. I... Ai. I piro ana tuarua. Aue. Ana, ko nā piro o tēnei kēmu, 19 kia rākau manamana, kore kia te ope tukunu. Mō te huna ka tae anō kia tae mai, ā, ko piri tahi mai, ā, ki tō tātou whakaaturana, nau mai, haere mai ki Tūirānuku, tōna mana whutupōro takiwhitu, ā, kei roto o Kēmureti, kei te karapu o Hautapu, nau mai haere mai, ā, he whakataetae tēnei mō ngā kura ā-iwi o Aotearoa, raro i te reana pakeke 14. Ā, koinei te kēmu kei waenganui i a Te Wharekura o Rākaumanamana, ā, me Te Ope Tukunui. Ko Te Ope Tukunui, E toru nā wharekura ko piri ki tēnei tīma, te wharekura o Manaia, te wharekura o Kirikiriroa. Aroha mai! E rua nā kura. E rua noa iho. E rua nā kura. Ko piri tahi ki te hanga i tētahi tīma tuku nui, kei roto i nā poraka ā-rangi, ā, nā kara o Waikato tonu, ā, ko te wharekura o Rākaumanamana, kei roto i ngā kara whero, pano me te mā. Kua tae tātou pea ki te wāhanga tuarua, ā, me taku, me taku whakapae, te nuinga o ngā kaitākaro i roto i ēnei kapa, ā, tākaro rīki, koira, pō i te ao, ao i te pō, ana, ka kite pea ētahi o ngā hapa, ētahi o ngā pōhēhē nā. Nā, nā te mea he tauhou ētahi o ēnei uri ki tēnei kēmu. Engari, me mihi ka tika, kua uru mai ki tēnei whakataetae. Nā, tīmata te wāhana tuarua, kei a Te Ope Tukunui whana tuatahi. Tīmata tō tātou Ka pai, ka pai. Ka kua whanahia te pōro. Whana pai tērā. He hopukina pai. Tēnei toki. Nāna, tere rawa te oma o tēnei tama. Me tana takitahi anō. Nāna. Pena ko ia anake kei te tākaro. Ā, ko Wharakura tēnei. Aue, aue. Me ahakoa Ā, ko te wharekura o Rākaumanamana tēnei, ko Piri anō ētahi o nā uri nō nā taiātea wharakura, ā, wharekura. Wharakura. Wharakura. Ko te take i whakahua pērā, nā te mea koirā te ingoa whānau o te tama rā, ko Whara, ko Nikorima rānei, nā te mea he mahana te tokorua nei. Nikorima rā ko Grayson Wharakura nō nā taiātea wharekura. Tere. Kōrero i tērā. Ka pai. Nā te āhua nei. Ka pai. Ko te hiahia karanaki te hunga o te ope tuku nei, whiua ki, whiua ki roto, me tere. Engari, kei te ako tonu ētahi, kāre tino mōhio, pena āhei ana te tere, ta, te tākaro tonu, me tata. Pai tēnei rewherī, āta whakamārama ngā ture, ngā tikanga, kāre i te tino hāmenehia pēnā ka hē, ka hapa rānei. Ā, rawe tērā. Au! Whakamuri te pōro. Oh, ko tukuna te pōro, kei te haere tonu. Whanakohia noa iho te tama. Kimihia te pua, te parirau. Ai. Ai, we. Teitei rawa tērā. Ai, we. Tērā Teitei rawa te tākaro. Kia kaha tonu e hoa. Whakawātea te pōro mai nā Rina i te wā kua hāmenehia. Aue. Anei tana, anei tēnei toki. Haere tonu. Kua taka te pōro ana. Nā rākau. E momo. Tūoho, whītiki, bind, bind, mau! Wāhana o te kē pōro tēnei wā. Ko Rutua ki raro, a, e, te āhua nei. Tuku ia te pōro, engari kāre te rewherī kitea, nā te mea kua hāmenehia a Rākaumana, kua tukuna anō te pōro ki a Rākau, ā, ki a Te Ope Tukunui. Ki tahi. Koirā te raru. Koirā te raru, ana, kua whiwhi. Tere ake te oma o tēnei tama. Ka pai, ka pai. Nama toru anō, e hia rā anō nā Piro i whiwhi i a ia. Nā, ko Takiaho Rāpana te ingoa o. Nāianei, nāianei 30 kia rākau mana, kore ki a Te Ope Tukunu. Engari he whanake te haere. Ehara, ehara. A me mihi anō ki ngā rōpū kaha ki te tau. Mihi nui ki tērā rōpū, otirā, Waikato Rugby Union, NZ Rugby. Haere anō ki ko tana pakupaku, e kaha ia. Nā tana takitahi ana, kua whiwhi te poro a Rākaumana. Nama iwa, ko tana ingoa. Tama ki te Tama ki te rani. Kei runa noa atu koe poai. Ka tika tana rutu, nō reira ko Hāmenehia nā uri o te ope. Ā, ko Pāhi anō. Tō tika ki te parirau. Oh, kua takarahia. Te rawe o tērā rutu. Ā, ka pai. Ā, pōhēhē nui tērā tā te wharekura o Rākaumanamana. Māmā noa iho pea, māmā rawa tō rātou haere. Kua. Kei a tēnei wā. Ka pai, ka pai. Wareware hoki au te tuku mihi a ki te rōpū kaha pāpāoho tēnei whānui, a ki a Local Gecko Productions. Nā mihi nui ki tērā whānau. Kei a Te Ope Tukunui te pōro, engari, oh, kua mau e nā mea o rātou mana. He mate kei te haere. Nā te āhua nā kei te ora tonu tō tātou tanata. Engari, kua hāmene tonu Te Ope Tukunui. Kia mōhio ai koutou e te iwi, ēnei tama nō te reana 14 te pakeke. 30 te kitenga o ēnei tama. Nō reira, mai nā karaehe tau iwa, nā karaehe tau tekau. Ā, tēnei tāroaroa nei. Ka pai, ka rawe tērā tākara. Ka pai e tama. Nei, pau haere, pau haere nā hau, a nā kapa e rua, ā, Engari, kua mutu tērā hāwhe. A tohu tērā. Hai, ko te piro whakamutuna, nā rākau mana i toa. Paerua. Ki te konei, koinei tētahi o nā toki i roto i te wharekura o Rākaumanamana, enari nō te kura o Nā Taiātea wharekura tēnei tama, ko piri, ko piri tonu i kaiako nō Nā Taiātea wharekura, me tō rātou pāpā, kei konei pea, pīataata mai tana porohewa i nā tahataha, ko Barney tērā. Ngā mihi nui ki a koe Barney Wharakura. Oh, i ōna wā i hoki ia ki te tākaro rīki mō te karapu o Tūranawaewae. Hoi anō, kua, ra, kua rahi nā pahupahu mō nā pākeke, kua tae tātou. Mō nā, mō nā wahine. Hoi anō, kei te mātaki tonu, kei tiaki tonu kia piki mai nā ā, Taihine, ā, nō Te Ope Tukunui, ā, te āhua nei nō Hinemoana hoki, ā, i a au e tiro ana ki ro, o rātou poraka, engari mātakitaki ana, ā, i ngā toki o te wharekura o Rākaumanamana, whiwhi piro ana i te kēmu, kātahi anō ka mutu tēnei tama, e, e hia nā piro kua, kua whiwhi. Hoi anō e te iwi, ā, kua tae tātou ki tēnei kēmu. Ia, te wharekura o Mauao. Rātou, rāua ko Hinepiaka. So, ko te ope tukunui. He ahakoa kei te kī mai i runga i tō mātou rea, ā, rārani ingoa, ā, i a au e tiro ana ki ēnei kapa, ko te ope tukunui tēnei, ā, kei te tākaro ki a Hinemoana, ki a Hinepiata rānei, tētahi o nā tīma, ā, nā Matua Reuben Samuel i tono kia haramai ki te tautoko, ki te awhi i tō mātou kaupapa, kia tū ai tēnei hei hoa kia tukuna mai o rātou ingoa. Nō reira, taiho ake nei, ko te ope tuku nui, anei nā ingoa, engari kua whana te poro, hei tētahi wāhanga tū ai te kēmu, ka tuku whakamuri kia pai ai te pāhi te pōro ki a rātou. Ā, rawe tēnei oma. Ā, ko tērā kōtiro anō. Kei te rana tērā te rautaki pai, te rautaki tika mō tēnei momo kēmu, te taki whitu. Āna, te haere o tēnā kōtiro. Ana, nā tēnā, kua hāmenehia e kore nōna i hiahia tuku i te pōro. Au. He āhua whakamua rawa tērā. Kua kakari, kua kakari e rua. Ā, i roto i te tīma o Hinepiata, ko Matilda Chandler, Ella Elkington, Kalani Gardiner-Mabey, Rea Havea, Awhina Hopper Edwards, Ōrewa Murphy, Hana Paterson, Taylor Smith, Lyric Taylor, Rantami Toko. Ka pai, koirā ētahi o nā kaitākaro kei roto i te kapa o Hinepiata. Ko te tīma Hinepiata i nā kara o Waikato. Hoi ana, koinei te ope tuku nui. Kōkiri whakamua tēnei kōtiro. Ko taua 13 anō, nē? Ai, ko taua 13 anō, ko te ua. Na, ko riro i a Hine Piata. Aue! Hokina whakamuri e kai. Oh, no! Ko whai wā, te ope tuku nui. Wai tēnei e oma tere ana ko te tuawhitu. Ko Zariah Paul no te wharekura o Kirikiriroa, enari kua puta ki waho. Tony Williams no te wharekura o Manaia. Oh, rawe tērā oma. Ka pai Zariah, me taku, mena kei te hē taku whakahua i tō ingoa, ā, mō taku hē. Engari Zariah Paul tēnā. Kia mōhio ai koutou, ka tae anō ēnei, ētahi o ēnei kōtiro tūtakitaki ki a rātou anō i tēnei ata tonu nō reira, koira te wā whakapiri rātou, whakawhanauna ki a rātou anō. Pāhi te parirau o Hinepiata. Kare hiahia whakahua i te ingoa hē nā te mea kei te hē nā nama i runa i te rārani ingoa, enari. Aure, tukure, tukuna ia te pōro i rutua pai, te rutua Zariah Paul, engari he tere, he tere nō tana hoariri, he mārama hoki ia ki nā ture, tuku i te pōro, tū anō, kōkiri whakamua, nō reira ko Piro a Hinepiata, te kapa o Hinepiata. Whakarerekē. Ana, ia, i whai hua, e he, au. Ngā piro i nāianei, ko rima ki te kore kia hine pīata. Ka pai. Ki au nei, i a au e mātaki ana i te ope tukunui, me kaha ake a Te Ua Mōnehu Hākopa Webb ki te ārahi i tana kapa. Te ahu nei ko ia tētahi o nā toki i roto i tana tīma. Mārama ana ki nā ture, mōhio me pēhea te tākaro, nō reira, me kaha ake ia. Otirā, ko Leila Hanson tētahi atu, kite i nā pukena, kaha ārahi i tana kapa. Ā, me tēnei toki, Zariah Paul. Oh. Kei reira nā pukena me te whakaaro. Hoi anō. Nama tuawaru tēnei ko Joyce Rau Wīrani nō te wharekura o Kirikiriroa, enari kāri i tuku te pōro kua hāmenehia anō. Au, te āhua nei kua whara. Kua whara tētahi o ngā kōtiro. Haere tonu nā ka tākaro a kua riro i te 22 o Hine Piata, enari ko whānakohia te pōro. Whānakohia te pōro. Ka pai. O te atawhai o Ahomiro tērā. Enari kua kitea te rewherī e raru tonu ana a tētahi o a, a Josie Rau, Wīrani. Ko te whara tonu, ko te mamae pea. Nō reira, ko tū nā tākaro, whakariterite. Kua tae mai ngā waewae hau ki runga i te whira. I a tātou e tatari ana kia whakatikatika, whakapaihia tēnei kōtiro, me mihi ka tika ki te rōpū tautoko i tēnei kaupapa, ko te rōpū kaha ki te tuku i te pūtea tautoko, ko One Foundation, Otirā, te rōpū Co-Product, nā mihi ki ērā rōpū e rua. Otirā, nā rōpū kaha ki te kōkiri i tēnei kaupapa, awhi i a mātou nō Nā Kura ā-Iwi o Aotearoa, ko Waikato Rugby Union, ko New Zealand Rugby, koinei te whai e mihi ana ki a koutou. Me mihi ka tika ki nā kura kua tūhono ki a mā, ā, ki tēnei tōnamana, ā, ki roto o Kēmureti, ki te papa tākaro o Hautapu, ko te wharekura o Rākaumanamana tērā, te wharekura o Mauao, te wharekura o Ruatoki, otirā te whatatau o Pūtauaki, me mihi ka tika ki ā iwi o Aotearoa o hono mai ki tēnei kaupapa. Ā, e kare mā, kua tae tātou te ahu nei ki te wāhana tuarua, ā, te hāwhe tuarua, nō reira ko paku whakatā ki taku mōhio. Karekau. Ko haere tōtika ki te wāhana tuarua, kore whai wā nā kaiwhakahaere ki te whakatikatika i te rautaki. Ai, ko ngā pino, piro ināianei, kua rima kia Hine Piata, kore kia Te Ope Tukuni. Koinei te hāwhe tuarua. Hine Piata, koira te ingoa o te tīma. Ehara ko tētahi o nā kōtiro. Ai! Ua. Karekau i tae 10 mita te pōro. Hāmenehia te ope tuku. Piro. I piro. Mai. Kāre e taea, aroha mai e te iwi, kāre mātou e taea te whakahua i nā ingoa tika, nā te mea, Kāre tana. Kua hē nā nama. Kei te hē nā nama. Kua homai kia, kia mao ko taku hoa, enari, kua piro anō a Hine Piata, mātaki ana i tēnei. Pāhi, e rua nā pāhi, kua tae ki te 19, a, ko ana waewae parahutihuti, kua eke ia, kua piro, tae ki te raina. Nā mihi. Aue. Kei te haere ki wīwī ki wāwā kē rā nā. Whana. Kāri tika te whana, i ronohia i kite hoki koutou. Engari ko nā whana o Tānekaha toro tika noa iho nā kanohi. Teitei rawa te, te whana o, o te pōro. E ki, e ki. Rānuku, pēnā, ka tae anō piki mai ki te mātaki i tēnei kēmu. Nau mai, Ki Tūirānuku, ko nā kapa e tākaro ana i tēnei, i tēnei wā. Nāna kua whanahia i te pōro. Ko te ope tukunui me te kapa o Hine Piata. Kara pai kē tērā, engari ah. i hīkina mai mai te papa. Nā wā o te ao kōtu, hoi anō, kua hāmenehia te kairutu, ana, kei te kite ētahi o ēnei kaitākaro hoki kāre tino mārama ki ngā ture. Me tuku i te pōro, me kīkia ki runa, ana ka hopu anō, pēnā he hāmene. Hāpene anō tērā. Te tērā. Whakatikatika i tērā hapa. Kia riro tonu tana kapa i te pōro. Ai, me tae te pōro ki ēnei tokotoru. Enari. Ngā toki o nā mate te tīma. Ko te nama toru, ko te nama tahi. Ata te pōro. Leila Hansen rā ko Te Uru Wehea Downs, me uru rāua tahi ki roto i tēnei kēmu ki te āwhina i a Te Ua Mōnehu Hākopa Webb. Te tere o tēnei kōtiro ka whiwhi piro, āe, ka whiwhi piro, ka pai kei runa noa atu koe. 11. Lyric Taylor. E he e hoa. Whakahua e tērā ingoa. Yan Tame Toko. Ka pai, ka pai. Te ka... Pena i te hē nā ingoa. Ā, he ara nō māua te hē. E nā nā kai whakahaere. E, He takaroa, he hē rānei nā tuhituhi i nā pepa āwhina i a Māoko. Ka tiko, tikaro, pana i ana hoariri, kia eke. Ka whai piro. Kia whai piro. Nō reira, tīmata anō tō tātou kēmu. Kāre anō kia eke ki te 10 mita, engari ka tākaro tonu a Te Ope Tukunui. Kia tūpato. Nā kua taka te pōro. No. Ai ki te rewheri, tākaro tonu. He aroha nui ōna pea. Oh. Ki ēnei kai tākaro, oh, kua eke ki mua. Ka pai, ka pai. Ia. Kakari kei te haere. Kakari kei te haere. Ko nā piro ināianei, 15 ki te kore, kia Hinepīata. Ka pai. I a au e tiro ana ki waho e te iwi, konei na, engari, taihoa ake nei Tāwhirimātea, kia mutu rā anō tā tātou tōna mana. Kei pupuhi tō mātou tēneti. Ā, kei a Hinepia. Wai tērā nama, oh, tere kē ia. Tere, te tere hoki o tēnei kōtiro. Engari me mihi hoki ki te kai, ki tana hoariri, kaha oma, kia kore e tino tata ia ki waenganui. Rawe tērā tirona. Ka pai te tokorua rā. Ka pau kē nā hau engari he pai te kite i tērā tūāhua. Ana ka mutu te hāwhe tuarua ki a te wāhanga o nā kōtiro. He pai engari auare ake. Auare ake. Nau mai e te iwi, o te huna ka tae anō piri tahi mai ki tō tātou tōnamana. Nau mai ki Tūirānuku, 14. Ana kua rono ake nei tātou kua parahutihuti te pōro, kua mutu te hāwhe tuarua. Ki ēnei kōtiro, tēnā pea ka whai piro. Te ua mōnehu Hākopa Webb anō. Kei a ia nā pukena. Engari me kaha akiaki i tana kapa kia whai i tana tauira. Kei te tākaro tonu. Ah, tēnei kōtiro hoki, Leila Hansen. Te nunui hoki o tēnei. Ah, e toki hoki. Ah, kei reira, ko Whaihua. Kau mōhio, kei te aha te takotori nei. Me tae atu ki te āwhina. Ah, kua hāmenehia, he teitei rawa tana rutu. Teitei rawa o te rutu. Tēnei, tēnei nama toru, kare mōhio he aha kei te puta ki waho rānei. Kāre tētahi e taea te pāhi te tika ana. Puta anō te pōro. Kei a rātou tonu. Ah. Oh, ko mea mai te rewheri, hoki whakamuri. Kia kā, kōtiro mā. Leila anō tēnei, Leila Hansen. Ah, engari kua taka te pōro. Kua haere tonu i te kapa o Hinepiata. Ā, whai hua kapa o Hinepiata. Te piro whakamutuna e whiwhi ako aua. Tētahi o nā kōtiro. Tētahi o nā kōtiro. Hinepiata. Engari me mihi ka tika ki te ope. Kaha ki te whakapau werawera ki tētahi kapa e mārama, e mōhio tonu nei ki te tākaro i tēnei kēmu. Nō reira. Ana, kua rono ake nei tātou kua mutu te kēmu. Ko nā piro whakamutuna, 27 ki a Hinepīata, kore ki a Te Ope Tukuni. Nō reira ka mihi atu nei ki a koutou kōtiro mā. Whai wā anō mātou ki te tuku mihi ki ngā rōpū tautoko i tēnei tūirānuku ki a Ranginui, tūirānuku ki a Papa, tūirānuku ki te whenua. Ko te rōpū o One Foundation, nā rātou te pūtea tautoko i homai kia tū tēnei kaupapa, otirā te hunga e whakapaoho ana, e tātaki ana i ngā pukena o ētahi o ngā kaitākaro o Hinepiata. Otirā. Kei te kite ake nei tātou, kei te tīmatahia te kēmu o nā taitama, ā, i a Te Wharekura o Ruātoki, he paka. Tika rā, me tuku mihi ki ngā kōtiro whakapau werawera i roto i tēnei kēmu. Anō nei, pēnei i hē te whakahua i ngā ingoa o te, o te kaipiro. Kāre nā mātou te hē. Aroha mai. Ko Te Amokura Uerata, Waiariki Rēnata, Daytrell Stevens, Te Mania Tapatahi, Te Maunārono Akuhata, Sam Naera, Tamakiterani White, Wright Neru, Storm Reuben, Jacob McGrath, Hōhepa Rewi Wētini. Koirā nā. Kepa, Te Rangihiroa Māriu, Te Arohana Thrupp, Shane Heurea, Tāpiki Ranihau, Mānuera Mokomoko, Te Wehi Brown, rātou ko Kōmau. Ka mau te wehi i ēnei kura. Ka pai. Tā te titiro he pakana kei te haere. Mō te huna kāre tino mōhio, e toru nā tīma, a e toru nā kura kei roto o Te Ope Tukunui, he kaitākaro nō Te Wharekura o Manaia, ētahi nō Te Wharekura o Kirikiriroa, anō nei. Kei te tākaro hoki rātou ki a Te Wharekura o Ruatoki. Ka pai, ka pai. Kei te tatari mātou mō te rewherī kia tīmata ai te kēmu. Nā tīma e rua kua piki mai i tēnei wā, kare i hina nā tīma e rua ki Te Wharekura o Rākaumanamana. Nō reira, i roto i tēnei kēmu pea, ko wai ka eke. Ā, kua whanahia te pōro. Ū, aue. Rātaka te pōro whakamua. Nā Te Ope Tukunui te pōro. Tā te kite nā. Kei reira te rewhirī e whakamārama ana kei te aha, nā wai te hapa tuatahi, ana, e tohutohuhia, e kitea ana e wana tohutohu he kakari kei te haere. Nā mihi e te iwi, ā, mō te huna ka tae anō kia piri tahi ki a māua. Ā, ko Eru Harawira tōku ingoa, ā, nei, me taku hoa o te wharekura o Ruatoki. Ko Tānekaha Māriu taku ingoa, he uri tēnei nō Ngāi Tūhoe, nō Ngāti Tūwharetoa. Ā, e ō ana uri tonu, rutu pērā ana, rutu teitei ana, ko ana uri kua hāmenehia. Me hoki whakamuri te wharekura o Ruatoki, ana, kei a Te Ope Tukunui te pōro i tēnei wā. Ā, kaha tēnei tama ki te hari te pōro, ana whakamua, ko Sam Naera tērā nō te wharekura o Kirikiriroa. Ko riro i a te 20, Nemanja Tapatahi. Ka pai, ka puta te pōro, kei a Rangi. Ā, ki te 17 Sam Naera, kaha ia ki te ana whakamua, eke tana tīma ki tihi angitu, engari, Kei a rātou te pena ka taea rātou te piro te ki te raina o te wharekura o Ruatoki. Ka puta te pōro. Ana kua tākarehia e Te Wehi Brown i tēnei tama. Ara, ko Sam Naera anō tērā, ana whakamua. Toki i roto i Neke ēnei whakamua mahi. tana tīma, aue! Oh. Ah! Ka pai, ka Aue pai, tērā Rongopai rutu. Māui. Rawe tērā rutu, ka pai. Ka pai, ka pai. Ko Ā, Rongopai kei a Te Māui tērā. Wharekura o Ruatoki te pōro ināianei, ko Kōmei Waka tēnei e oma ana. Ko Nā Pāhi Te kia Aro, Te Arohana Thrupp. Te tere hoki o tēnei tama. Oh, ne... Ka taea, ka Ka taea! taea, ka taea. Ah, nā tana kaha tīkarokaro haere. Ka pai. Ka... I narohia i tana, tana hoariri. Ko Dave Charles Stevens tērā, kaha ia ki te whaiwhai i tana hoariri. Nā mihi nui e hoa, engari toa, i toa, i piro a Te Arohana Thrupp. Ka pai, ka pai. Tana mārama, me tana mārama, tana mōhio, me haere ki waenganui kia māmā ake te whana, ana, ko eke nā piro o te wharekura o Ruatoki ki te whitu. Ki te kore. Ope tuku nui, kore. Engari kia kaha tonu, waimaria a Manuera ki te au i roto i, i te tākaro i mua, taraia te tiki te pōro. Nā, te, nā tana omo, oma tere ki te hoariri, tere pāhi te hoariri i te pōro, nā i piro a Te Ope Tuku Nui. Hoi anō, nā te, nā te rutu. maringa nui a Te Rongopai Māui. Nā te rutu a Ronopai Māui. Ka pai e tama. Ka pai, ka Waimaria pai. ia. Tīmata anō tā tātou kēmu e hoa ma. E, whana pai He tērā. whana pai tērā. I raro rānō, engari. Ū, kei Kei a a wai wai te te rutu? tākaro? Kei a Te Arohana. Ka pai. Kei a, kei te ope tukunui tonu te pōro. Ā, ko tērā tangata anō, ko Sam, Sam Naera. Engari, ko whānakohia e Te Rangi Hīroa. Kua whiua te pōro, kei a Te Wehi Brown. Ana, he piro, ka pai e tama. Ka pai. Ka pai, ka pai. Kei te kite ināianei te rerekē o te tīma i tākaro i te kēmu tuatahi, ā, kua tau nā nawe, kua kore e tino māharahara, kei te tākaro o te wharekura o Ruatoki tō rātou ake kēmu. Nō reira, pai te kite i tērā. Anō nei, kei, to, kei reira, kei a rātou tonu, a Te Ope Tukunui nā hua, Engari me mahi tahi rātou. Ki a au nei, ki tōku whakapae, me kaha rātou ki te whaiwhai haere i a Sam Naera, kaha ia ki tēnei tama. Ā, ki tā te titiro, te taumaha hoki o tēnei poai i taea e ia ki te retireti, engari takaporipori ana noa iho tana, tana āhua. I te menemene mai nā a te kai piro kia, kia māo tahi, kaha naunau ana i tana tuara. Hoi anō, kīkī anō te wharekura o Ruatoki. Ko riro te pōro, te tekau kia Storm Reuben. Ana, kua whiua ki waho. Panaia ki waho. Hea, hea te whakatau a te rewheri. Ka, pai noa tērā pana ki waho. Te kukumi o te tia ate, ka whiua ki waho, aue. Ah, ko ata e rua, kei a Ruatoki te pōro i tēnei wā. Ko te Rani Hīroa Māriu kei te whiu i te pōro. He pai nā whakamārama, nā tohutohu a nā rewherī, kāre i tino hāmenehia ō tātou kapa, pēnā kāre i tino mārama, kāre i te tika tō rātou tū. Engari, haere tonu i te kēmu. He rautaki kei te haere. Aua. Ā, ka rawe, ka rawe. Nā te mahi tahi, ka whai hua anō a Ruatoki. Nā nā pāhi tika, arā, rerekē nā pāhi i roto i tēnei kēmu ki te kēmu i mātaki, mao tahi i mua. I mua, āe. Engari, kei te kōrero au, kua, kua āta tau nā, nā nawe. Kua mārama nā kaitākaro me aha kei te tika te rautaki. Āe, kua hāwhe, koirā te hāwhe tuatahi. Tā te rongo a te wīhara o te rewherī, ko nā piro 21 ki te wharekura o Ruatoki, kore ki te ope tukunui. Nau mai e te iwi, Tūirānuku, anō nei, pēnā ka tae anō kia hono mai ki a mātou, ā, he tōnamana tēnei, tōnamana whutupōro takiwhitu kei te tū i roto o Kēmureti, ki te karapu o Hautapu. Nō reira, Ngāti Haua, Ngāti Korokī, mihi mai, whakatau mai, ā, ēnei kura, ngā kura ā-iwi o Aotearoa, ko piri tahi, ko hono tahi ki tēnei kaupapa. Ko Eru Harawira tōku ingoa, māua tahi, Tāne Kaha, Māriu, e whakapaoho ana ki a koutou e te iwi. Nō reira, nau mai, nau mai haere mai. Tūirānuku, ko ngā kapa e rua kei te tākaro i tēnei wā, ko te wharekura o Ruatoki kei te mātaki i te piro tuatahi nā Te Arohana Thrupp. Ka pai. Anei, te piro tuarua. Te piro o te wehi. Wehi Brown. Ka mau te wehi. Whakaporuporutanga āhua. Pai ake i tō pāpā moe. Me, me whakaako koe i tō pāpā i ērā momo nekehana. Me tika, ka tika rā me mihi hoki ki ngā kaitākaro o te ope tuku nui. Engari kei te kite i konei, nā nā pāhi tere ki te puare, a, i whai piro a Manuera Mokomoko. Ka pai, ka pai. Taku whakapae, me kaha tonu a Te Ope Tukunui ki te kōkiri whakamua, ki te taha o tērā te 17, Sam Naera. Ko ia tonu kei te ārahi tana kapa i roto i te kēmu, engari me mahi tahi tonu, me piri tahi wana hoa tākaro ki a ia. Ko ia kei te kōkiri whakamua, engari ētahi wā kei te haere me tana takitahi, nā te mea kāre wana hoa i reira ki te tautoko i a ia. Nō reira, i a au e mātaki ana i tēnei kēmu, tiro ana ki ngā taera o ēnei kaitākaro, kia kaha tonu te ope tuku nui. Kei roto tonu ētahi toki waewae parahutihuti e taea te whiwhi, e taea te eke i tō rātou kapa ki tā rātou i hiahia ai. Kua rano ake tātou i te wīhara o te rewherī, kua whanahia te pōro, kua tākaro e kōmau, ehara, nā Te Wehi Brown. Kei a rātou tonu te pōro, a te ope tukunui. Ā, ko Pāhi ki tēnei pūru taitama. Pūru taitama. Ah, ana, ko Pāhi ki tēnei tama, Sam Naera. Ā, ka pai ka tērā pai, tama. Ka pai rongo pai. Mōhio au, me kimi puare, me oma tītahi engari ētahi wā, me tōtika te haere. Hea te mate. Teitei rawa te tākara. Waha. Oh. Teitei rawa tana rutu. Rono pai Māui tērā. Āmenehia te rewheri. Sam Naira tēnei. Ko kite te puare. Āra. Ura tana pupuri i tana hoiho i te wā ka oma haere. Toko whāna tama. Tae ana te rutu i a ia. Engari. Ka pai. Ā. Mako. Nā te kaha o te Rani Hīroa Māriu ki te whawhai mō te pōro, kua riro i a rātou. Nā te hāmene. Ana, kei a Ruatoki i tēnei wā. Ka pai, ka pai, ko Te Wehi Brown tēnei.